êpul krŭ Dega tuôm êra leh kơ lăn čar. Wang biêr lăn dap ngư kŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar lăn plei sang krŏng. Knŭk kna, knŭk kna, lăn ya bang čar Dega ñu. Knŭk kna, knŭk kna, čar Dega ñu. Snăn alum kkuh jih jang găp djuê êpul êmĭt găp khăp iêng kăp dôk mnĭt hmư̆ sang mđung asăp blŭ Êđê Mdrak News dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đung nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp djuê êpul ah, si ngă drei ƀuh leh. Miêt wa khua mduôn drei ti ala čar Mi. Snăn jing lu kŏ, lu phŭn, lu êlan, msĕ snăn. Snăn yơh kơ bruă anak Dega čư̆ čhiăng drei jing lŏ nao ti anăp anei, msĕ si phŭn bruă Dega ala dap kngư čư̆ čhiăng ti čar Mi, snăn jing Y-Duen Ƀuôn Dap hưn thâo leh. Snăn yơh lŏ prăp prê nao ti hruê 1, mlan 3 thŭn 2024. Msĕ snăn. Snăn lŏ nao anei, snăn yơh jih jang klei nao čiăng kơ knŭk kna Yuăn klin phưi phung ñu mă krư̆ čăm biêng 100 čô. Msĕ snăn, đa đa krư̆ dơ̆ng mơ̆ng 2 thŭn kơ dlông, hlŏng truh kơ 20 thŭn, leh hlŏng truh kơ rai war Dega drei lač msĕ snăn. Snăn yơh kơ klei ñu krư̆ anăn, snăn yơh Amêrik lač leh, ghă leh knŭk kna Yuăn klin Việt Nam. Msĕ snăn kyua kơ klei mă krư̆ Y-Sôl Niê. Snăn yơh jih jang klei krư̆ drei ƀuh amâo găl ôh, drei jing mnuih pô lăn, drei jing mnuih pô čar. Krư̆ hĕ, leh anăn bi mdjiê hĕ, mă lăn ala êa drei ngă tui si ñu čiăng, snăn yơh klei anăn amâo găl ôh. Snăn yơh kơ klei nao ur krao anei, snăn bi hmăng snăk. Êpul miêt wa khua mduôn, điêt prŏng êmŏng êwang, ơ miêt wa khua mduôn jih jang diih ti ala čar Mi. Brei diih nao sa pruê̆ ruê̆ sa klông, nao sa pruê̆ ruê̆ sa êlan. Snăn kơh jih jang klei drei blŭ, leh klei drei kwưh akâo, klei drei ngă, čiăng bi arăng ƀuh, arăng thâo, cộng đồng quốc tế, arăng tŭ ư, arăng srăng đru, ơ găp êpul. Msĕ snăn. Snăn bi hmăng snăk. Snăn yơh, drei ƀuh msĕ si Dega drei duê. Mtô anak kâo knhâo anak arăng. Drei ƀuh drei čiăng snăk jih jang phung drei thâo nao sa pruê̆ ruê̆ sa klông, nao sa pruê̆ ruê̆ sa êlan. Ƀiădah klei anăn amâo mâo kơ drei ôh. Drei ƀuh si ngă, ih dlăng kơ klei krŭ phung Yuăn klin. Si ngă một đảng lãnh đạo duy nhất. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh kơ klei krŭ anei ñu ba đảng, msĕ si anak Dega čư̆ čhiăng drei mơh. Snăn tui si kâo thâo tlâo đảng, sa anăn Cộng sản Đảng, sa Liên đoàn Cộng sản Đảng, tlâo jing dua, tlâo jing Đảng Cộng sản Đông Dương. Snăn tlâo đảng anei, anăn Cộng sản Đảng anei, Đảng Liên đoàn Cộng sản anei, leh anăn Đảng Cộng sản Đông Dương. Tlâo anăn ñu thống nhất jing sa. Ti anôk, ti čar Hồng Kông dih. Msĕ snăn. Snăn yơh lấy tên là Đảng Cộng sản Đông Dương. Yang Hồ Chí Minh mkŏ mjing ih ƀuh yơh. Snăn yơh anak Dega čư̆ čhiăng drei. Anăn yơh klei hriăm kơ drei. Snăn, tơdah drei amâo thống nhất ôh jih jang bruă drei ngă, ñu srăng đổ vô sông vô biển dih, jih. Drei bi mnah mă hdơ̆ng drei leh mơh. Bi ngă mă hdơ̆ng drei leh mơh ka tuôm hŏng đối thủ drei ôh. Ih ƀuh yơh, snăn yơh, Yuăn klin ăt msĕ mơh, tlâo đảng anei, snăn wa Hồ thống nhất jing sa, yang Hồ thống nhất jing sa. Ya ngă, jing diñu bi mnah blah, diñu tlâo anei đuč, amâo tuôm hŏng kahan Mi kahan Prăng ôh, rai leh. Yang Hồ ƀuh msĕ snăn. Dih lač đảng kâo djŏ, dih lač kâo dưi lãnh đạo, mơ̆ng anei kâo, anei lač kâo mơ̆ng anei kâo. Snăn amâo dưi ôh, mnah blah diñu tlâo. Snăn yang Hồ Chí Minh mơĭt hră mời diñu nao ti Hồng Kông. Leh anăn họp tinăn, ih ƀuh yơh, thống nhất jing một đảng lãnh đạo duy nhất, jing Hồ Chí Minh. Knŏng ñu kdơ̆ng blah hŏng Prăng, kdơ̆ng blah hŏng Mi, si drei ƀuh, dưi. Ya ngă klei jhat, klei ƀai ñu mtam yơh klei dưi. Ih ƀuh yơh. Ñu tàn sát jih mtam yơh. Hlei amâo hmư̆, hlei amâo ngă, hlei miền Bắc dih ƀơ̆ng êa prăi ñu mnah mdjiê jih. Ih ƀuh msĕ si dŏ 100 lượng vàng, ƀuh yơh. Brei kơ kahan, mă pô kơ bi mdjiê. Ih ƀuh yơh. Msĕ snăn. Snăn yơh jih klei anăn. Bơ miền Nam Việt Nam, Dŏ msĕ si Nguyễn Văn Thiệu ñu pia. Si ngă jing ñu dê, ñu pia pap đei, ƀuh yơh. Si ñu pia, msĕ si dŏ Cộng sản Bắc Việt quá độc ác, miền Nam lĕ si ngă, anăn jing quá nhân đạo, ih ƀuh yơh, snăn jing thua kơ Cộng sản Bắc Việt. Snăn mâo mnuih lač, miêt wa čar Mi, si ñu lač. Aê Diê amâo dôk mbĭt hŏng msĕ si knŭk kna Y Thiệu ôh ñu lač. Aê Diê dôk mbĭt hŏng Hồ Chí Minh, ñu bi mni Hồ Chí Minh gơ̆. Hồ Chí Minh quá độc ác, ih dlăng hruê anei. Ñu ruôt msĕ si ku knŭl lĕ, ƀuh yơh. Ñu bi mdjiê, anak gơ̆ ñu čiăng bi mdjiê. Gơ̆ mbăng hdĭp ti ala čar Thái Lan, leh arăng ƀŏk gơ̆ nao pơ Mi. Ƀiădah amâo mâo mdjiê ôh, mdjiê ama gơ̆. Snăn mrâo anei drei lŏ ƀuh mơh, msĕ si kâo bi hmô nao ƀiă. Drei ƀuh lu aya gơ̆. Đại sứ quán Việt Nam ti Thái Lan čiăng brei gơ̆ wĭt. Ih ƀuh yơh, brei gơ̆ wĭt găp yơh. Leh brei wĭt găp, tơdah ih amâo wĭt ôh lĕ, ih răng người thân ih ti Việt Nam, ñu lač ih ƀuh yơh. Snăn yơh, ñu djŏ mơh hĕ, anăn drei ƀuh amâo djŏ ôh. Sa klei ênguôt, lu snăk, djuê ana drei. Drei ƀuh jih, ƀiădah amâo dưi ngă kơ cộng sản ôh. Msĕ phung ƀuôn Jur Nia gơ̆ kâo mă lač anăn hŏ. Gơ̆ nao čuă ayŏng amai adei gơ̆ msĕ si ƀơ sang mnă Nam Hà dih. Juă hŏng êdeh mdiăng lăn ƀuh yơh. Êdeh dŏ, dŭm dŏ, êdeh dŏ 15 chỗ ngồi anei, djiê jih digơ̆. Ih ƀuh yơh. Anăn ih jing hdră mnêč jhat ƀai cộng sản. Ih ƀuh yơh. Djŏ si klei ñu lač ih răng người thân ih. Snăn jih klei anăn si ngă, drei bi hmăng snăk kơ anak Đêga čư̆ čhiăng drei, klei krŭ kdơ̆ng drei, jih jang jing sa. Ya ngă drei čiăng bi arăng thâo đru drei. Amâo djŏ tui si klei drei ngă anăn ôh, drei ngă tui si drei čiăng. Kâo êpul kâo mơh, ih êpul ih mơh, êpul lu mdê, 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 mdê. Anăn jing sa klei bi rai yơh drei ƀuh. Ya ngă, drei ƀuh leh, msĕ kâo lač yang Hồ Chí Minh, tlâo phái diñu. Sa, Liên đoàn Cộng sản Đảng, dua, An Nam Cộng sản Đảng, tlâo, Đảng Cộng sản Đông Dương. Ƀiădah ñu thống nhất jing sa. Snăn mơh drei hruê anei, snăn miêt wa khua mduôn ah, mă mơ̆ng anăn yơh klei hriăm drei. Snăn bi hmăng snăk kơ jih jang diih tinăn jing sa. Hlei nao êlâo lui êlâo, hlei dôk êdei lui êdei, leh anăn truh kơ jing bruă dih, drei lŏ srăng ruah mă. Hlei pô djŏ hĭn kơ jih jang, mă pô anăn yơh. Msĕ snăn, bi mrâo anei, bi hruê anei, kâo ƀuh ka mâo klei msĕ si ñu pia ka găl ôh, ka dưi ôh. Kyua ya ngă, arăng ƀuh drei amâo mâo gŭm guôp, arăng ƀuh drei amâo mâo sa ai, arăng amâo mâo thâo đru drei ôh. Msĕ snăn. Snăn yơh jing, adih ƀiă, adih ƀiă, adih ƀiă. Si phung anei jing msĕ snăn. Snăn yơh drei bi hmăng snăk. Miêt wa khua mduôn jih jang nao sa pruê̆, ruê̆ sa klông. Msĕ si hruê 1, mlan 3 thŭn 2024. Snăn yơh brei diih hluê. Pô păn bruă Đêga drei mâo leh, anăn jing Y Duen Ƀuôn Dap. Amâo mâo čŭ čua hŏng pô hlei ôh, čiăng kơ Amêrik thâo mkra. Drei ƀuh msĕ snăn, lu klei hriăm kơ drei đưm dih. Drei ƀuh, pô anei mdlưh pô anei, nao hŏng Yuăn, pô anei bi rai pô anei, nao hŏng Yuăn. Ya ngă, drei thâo leh, Yuăn lĕ, ñu amâo srăng đru drei jih hnơ̆ng ôh, ñu đru čiăng brei bi rai hdơ̆ng drei đuč. Msĕ snăn, drei ƀuh leh mơh ti Thái Lan anei ƀiă. Ih dlăng dŏ phung 11 čô. Phung pirat ñu lač, amâo mâo arăng ôh lač, dăng găp drei lač. Yuăn arăng amâo lač kơ drei ôh ƀuh yơh. Lui cộng sản lač, drei đăm lač ôh. Snăn yơh gơ̆ amâo djŏ pirat ôh. Digơ̆ phung mnuih jưh kđap. Leh anăn arăng mă digơ̆ jing tŭ asăp mơ̆ng pôlis Yuăn klin Việt Nam. Snăn pôlis Thái mă. Duah pô djă kŏ ñu lač pô pirat ƀiădah snăn jing amâo djŏ ôh hlăm anăn. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh jih klei anăn hruê anei. Snăn drei bi hmăng snăk miêt wa khua mduôn drei. Nao wĕ jih jang diih sa pruê̆, ruê̆ sa klông, nao sa pruê̆, ruê̆ sa êlan. Ti ala čar Mi dih. Ur krao, kwưh akâo kơ Amêrik, bi mkra kơ klei msĕ si Yuăn klin dôk ktư̆ juă, dôk ngă jhat ƀai, dôk plah mă lăn ala djuh drei, dôk biêng pưk sang drei, dôk bi mdjiê drei. Mrâo anei hĭn dơ̆ng 11 mlan 6, đa gơ̆ mâo klei soh, đa gơ̆ amâo mâo ôh, truh kơ 100 čô krư̆ mung mang, bi mdjiê mung mang. Ih ƀuh yơh, msĕ snăn, snăn yơh bi hmăng snăk, miêt wa khua mduôn drei jih jang diih. Ơ miêt wa khua mduôn kŏ rơbâo hlâo riăp, hmăng hmưi diih, nao sa pruê̆ ruê̆ sa klông, nao sa pruê̆ ruê̆ sa êlan. Hluê pô djă bruă, păn bruă Đêga, msĕ si Y Duen Ƀuôn Dap, čiăng bi Msĕ si knŭk kna Amêrik bi mkra. Kyua ya ngă diih ƀuh leh. Snăn, aduôn aê ñu amâo phưi thai Đêga drei ôh. Aduôn aê ñu lač leh, drei jing mnuih pô lăn, drei jing mnuih pô čar. Msĕ snăn. Snăn yơh, snăn drei ƀuh leh mơh, hruê 29 hŏng hruê 30, ti ala čar Geneva, Thụy Sĩ, iêu leh Yuăn klin sa blư̆. Yuăn klin hngah kơ drei jing mnuih pô lăn, jing mnuih pô čar. Snăn ti anăp anei, lŏ dơ̆ng iêu dơ̆ng msĕ si mlan 4 thŭn 2024 snăn drei kăp dlăng. Snăn yơh drei thâo. Hŏng drei, dưi ñu Yuăn klin, anak Đêga čư̆ čhiăng ya dŏ mâo. Phao drei amâo mâo, ling kahan drei amâo mâo. Bom knŏng êdeh phiơr, êdeh msei drei amâo mâo. Snăn drei amâo dưi ôh. Ƀiădah bi hŏ aduôn aê ñu amâo dưi ôh. Msĕ si Aê Diê lač aduôn aê jing msĕ knur mtam yơh gơ̆. Ñu jing jơ̆ng, snăn drei kăp dlăng kơ klei jhat ƀai ñu ti anăp anei. Aduôn aê srăng iêu ñu, msĕ snăn. Bi hmăng, ơ miêt wa khua mduôn msĕ snăn. Kâo mtă mtăn kơ diih brei nao sa pruê̆ ruê̆ sa klông, nao sa pruê̆ ruê̆ sa êlan msĕ snăn. Snăn tinei mmông jih leh, êlâo mjưh mdei kâo bi mni lač jăk lu. Kăp đĭng hmư̆ sang đŭng sa blŭ Êđê Mdrak News. Dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan êdei, lŏ si bi dơ̆ng lač jăk lu. Pul kru Đêga tuôm êra leh kơ lăn čar, wang biêng lăn dap kngư kŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar lăn plei sang drŏ. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn yang bang čar Đêga.